i Ebenezer, eglwys sydd yn bwysig iawn yn fy mywyd i a'n nhaith i efo'r arglwydd Iesu. A dwi'n ddiolchgar i chi am y gwahoddiad i bregethu, a mae'n bleser dod. Wel, o'n i'n meddwl heddiw, gan fod y Pasg yn dod mewn rhyw bythefnos, o'n i'n treulio amser yn edrych ar be mae Efengil Marc yn ei ddweud am groes Iesu. Be mae Efengil Marc yn ei ddweud am groes Iesu. Felly mae'n darlleniad ni bore yma yn dod o Marc, pennod 15, a dwi'n mynd i ddarllen adnod 33 i 41. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Ac am 3 o'r gloch gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael? O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw, cliwch, y mae'n galw ar Elias. Redodd rywun a llenwi ysbwng a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias i'w dynnu ef i lawr. Ond roes Iesu lef uchel a bu farw. A rwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriaid oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaed felly y bydd farw, dywedodd yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Yr oedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell, yn ei plith yr oedd Mair Magdalen, a Mair mam Iago, bychan, a Joses a Salome. Gwragedd a fi'n ei ganlyn ac yn gweini arno pan oedd yng Galilea, a llawer o wragedd eraill oedd wedi dod i fyny gydag ef i Jerusalem. Dewch ni weddio. O Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti am yr adnodau hyn yn Efengil Marc. Ni'n diolch i ti mai y Beibl yw dy air di. A helpa ni nawr i ddeall pam y bu Iesu farw. Helpa ni i ddod at y fe fel y gwaredwr bu farw drosto ni ar y groes. Ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ym 1986, dyma papur newydd y Guardian yn darlledu hysbyseb enwog o'r enw Point of View. Ac oedd yr hysbyseb yn cychwyn hefo dyn mewn siaced leder yn redeg i lawr y stryd yn gyflym tuag at ddyn arall oedd yn cerdded i lawr y stryd. Ac ar yr olwg gynta, mae e'n edrych fel bod y dyn yn y siaced leder yn fwy go bygythiol. A mae ar fi'n ymosod ar y dyn a dwyn ei briefcase. Ond yna reit ar ddiwedd yr advert, mae'r camera yn zoomio allan. A dyn ni'n gweld nad lladrata'r dyn oedd e'n ceisio i'w wneud, ond i achub. Oherwydd oedd na graen yn cario tomen o frics ar fi'n syrthio ar ei ben. A dyna pam oedd y dyn mewn siaced leder yn redeg nerth i wynt mwyn gwthio'r dyn arall o'r ffordd a'i arbed rhag y brics oedd ar fi'n syrthio. Persbectif yw popeth. A mae union yr un peth yn wir am farwolaeth Iesu ar groes Calfaria. Petawn ni'n mynd o gwmpas yr eglwys newydd prynhawn yma ac yn gofyn i bobl pam y bu Iesu farw, dwi'n siŵr y cawn ni nifer o atebion gwahanol. Dwi'n siŵr y byddai rai yn dweud wrthyn ni na diwedd trist i fywyd athro da oedd y groes. Byddai eraill yn dweud mai buddigoliaeth daioni dros ddrygioni oedd y groes. Ond eto, os nawn ni zoomio allan
A gweld y groes o bersbectif ehangach, da ni'n sylwi fod yna lot mwy yn digwydd na'r atebion arwynebol yna. Oherwydd wrth i ni edrych ar beth sydd gan y Beibl i ddweud am y groes, da ni'n gweld fod Iesu, wrth iddo fe farw ar y pren, wedi wynebu'r gosb gyfiawn dan ni'n heiddi, am ein pechodau yn ein lle. Ydyn ni rioed wedi meddwl pa mor ryfedd yw e, faint o sylw mae'r groes yn ei gael gan Gristnogion. Yn ddiweddar, nes i gael cipolwg ar gofiant Gwynfor Evans, gan Rhys Evans. Mae'n glamp o gyfrol, 544 o dudalennau i gyd, ond dim ond un tudalen yn unig sy'n sôn am farwolaeth Gwynfor. Ond eto, pan drown ni at Efengylau y Testament Newydd, mae yna dreian o'r hyn maen nhw'n ei ddweud yn sôn am ei farwolaeth. Pam? A pham mae'r groes sydd wedi cael ei ddewis fel symbol byd-eang i'r ffydd Gristnogol? Wedi'r cyfan o ddim prinder o symbolau eraill bysa'r Gristnogion wedi gallu dewis. Bysa'r praseb wedi cael ei ddewis i gynrychioli enedigeth, ogof wag i gynrychioli atgyfodiad, llusern i gynrychioli goleuni, sgrôl i gynrychioli dysgeidiaeth Iesu. Ond na, mae Cristnogion ledled y byd ers 2000 o flynyddoedd wedi dewis y groes. Ac mae hyn yn gwbl rhyfeddol o ystyried be oedd y groes yn ei chynrychioli. Gan ein bod ni yn byw mewn byd sydd wedi heffeithio gan 2000 o flynyddoedd o Gristnogaeth, da ni'n hawdd yn gallu colli golwg ar ba mor dychrynllyd o'r groes. Oherwydd yn y ganrif gyntaf, croeshoeliaid oedd y ffordd fwyaf treisgar a gweidlyd i ddienyddio rhywun. Oedd e'n rhywbeth oedd mor waradwyddus, doedd dim dinesydd Rufeinig yn cael wynebu'r fath gosb. Yn wir, dywedodd y llenor Rufeinig Cicero y geiriau hyn am groes hoeliad. Y dienyddiwr, y gorchydd sy'n gorchuddio pen y dyn sy'n wedi gondemnio, y groes ei hun, mae rhain yn erllychderau, na ddylai gael ei pellhau, nid yn unig oedd ei wrth ddinesydd Rufeinig, ond hyd yn oed oedd ei wrth ei feddyliau, a'i olwg, a'i galon. Ond mor erchyll a thrychinebus oedd croeshoeliad, ar draws y canrifoedd, mae Cristnogion wedi diolch i Dduw am groes Iesu. Yn hytrach na chael cwilydd o'r groes, maen nhw'n falch ac yn ddiolchgar o'r hyn a ddigwyddodd ar y groes. Maen nhw'n sôn am y groes nid fel tragedy, ond fel buddugoliaeth. Jyst gwrandewch ar sut mae'r apostol Paul yn disgrifio'r groes yn ei lythyr at y Galatiaid. Cadwer fi rag ymffrostio mewn dim, ond yn groes ein harglwydd Iesu Grist. Am baradox ynde, y symbol mwyaf cywilyddus yw sylfaen Cristnogaeth. Gwrandewch ar sut mae'r hanesydd Tom Holland yn sôn am y paradox yma yn ei lyfr diweddar, Dominion. To be a Christian is to believe that God became man and suffered a death as terrible as any mortal has ever suffered. This is why the cross, that ancient implement of torture, remains what it has always been, the fitting symbol of the Christian revolution. It is the audacity of it, the audacity of finding in a twisted and defeated corpse the glory of the Creator of the universe, that serves to explain, more surely than anything else, the sheer strangeness of Christianity. Ond beth sy'n esbonio hyn? Be ddigwyddodd ar y groes iddo gael lle mor ganolog i Gristnogion ar draws y canrifoedd? Wel, nid ar gesyll y dylen ni droi, ond at y ffynhonellau hanesyddol gwreiddiol. Yn Efengyl Marc, llyfr gafodd ei ysgrifennu dim ond 30 mlynedd
ar ôl Iesu farw, da ni'n cael tystiolaeth gynnar gan lygadystion ynglyn â'i farwolaeth. Ac yn ein darlleniad ni heddiw, Marc pennod 15, daw i'n amlwg pam y bu Iesu farw. Beth am i ni bore yma? Edrych ar 3 pheth o'r adnodau hyn sy'n esbonio be oedd pwrpas marwolaeth Iesu ar y groes. Y peth cyntaf dyn ni'n clywed amdano fe yn ein darlleniad yw tywyllwch. A dyma'r peth cyntaf sy'n ni'n helpu ni ddeall be ddigwyddodd ar y groes, tywyllwch. Edrychwch gyda fi ar adnod 33. A phan daeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad, hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Wrth i Iesu weidi ar y groes am hanner dydd, dyma na dywyllwch mawr yn dod dros yr ardal gyfan nath bara am 2 awr. Mae rai bod hwn yn brofiad brawychus i unrhyw un oedd o gwmpas. Fel arfer ym Mhalesteina, oedd yr haul ar ei gryfa a'i boetha rhwng 12 a 3. Ond ar y diwrnod hwn, oedd hi'n dywyll iawn. Oedd hi fel petai bod y greadigaeth gyfan yn flin a thrist bod Iesu'n cael ei groes hoelio. Ond beth oedd ystyr y tywyllwch hwn? Wel, i gael ateb, mae rhaid ni droi at yr Hen Testament. Oherwydd trwy'r Hen Testament i gyd, mae tywyllwch yn cael ei ddefnyddio fel symbol o farn a chosb Duw yn erbyn drygioni. Ac i unrhyw iddew bysa'n darllen Efengyl Marc, bysa hyn yn gwbl amlwg yn taro fe yn syth. Yr enghraifft yn Eseia, pennod 13, da ni'n cael sôn am ddiwrnod pan fydd tywyllwch yn atal goleuni'r haul am fod Duw yn cosbi pobl am ei drygioni. Arwydd fod Duw yn anfodlon gyda drygioni a phechod yw tywyllwch yn y Beibl. Ac mae Marc, wrth iddo fe ysgrifennu yr Efengyl yma, eisiau i ni weld hyn. Dyma na dywyllwch yn dod dros y wlad am 2 awr oherwydd wrth i Iesu Grist farw ar y groes, roedd e'n wynebu'r gosb gyfiawn am ein pechod a'n drygioni. Ond mae hyn wrth gwrs yn codi cwestiwn pam fod ein pechod ni'n heiddi y fath farn. Wel, da ni'n dysgu yn y Beibl fod Duw yn berffeth yn ei ddaioni a'i gyfiawnder. Nid rhywbeth arwynebol yw cyfiawnder i Dduw, ond rhywbeth mae yn ei gymryd o ddifri. Jyst meddyliwch sut un fydde Duw petai yn diystyru pechod, yn anwybyddu hunanoldeb, trachwant, llofruddiaeth. Jyst meddyliwch pe na bai gan Dduw ots am bob camdriniaeth, pob hiladdiad, pob ryfel, lle mae pobl ddiniwed yn cael eu lladd. Sut Dduw fydde hwnnw? Bydde fe fel barnwr mewn llys, yn eistedd yn ôl yn ei gader a dweud wff i'r cyfan, yn hytrach na dydfrydu'r person eog. Ond nid un felly yw Duw. Nid yw'n cyfaddawdu ei gyfiawnder. Dyw e ddim yn esgusodi drygioni. Mae ots ganddo fe yn bechod. A mae pechod yn heiddi ei farn. Ac yn ôl y Beibl, nid just trais neu llofruddiaeth neu ladrata gan griw bach o bobl yw pechod. Ond symptomau difrifol yw'r rhain o gyflwr sy'n gyffredin i bawb ohonyn ni. Oherwydd yn sylfaenol, pechod yn ôl y Beibl ydy bod gyda ni agwedd wael tuag at Dduw. Gai ddefnyddio darlun bach i egluro hyn. Dychmygwch bod yna 2 fyfyriwr yn y coleg yng Nghaerdydd, a maen nhw'n chwilio am rywle i fyw. A maen nhw'n edrych yn y papur newydd, a maen nhw'n gweld hysbyseb i blasti hyfryd yn cincoed, dwedwch. A mae rent yn isel. Maen nhw'n ffonio'r perchenog i wneud siŵr bod y pris yn gywir, a mae'r perchenog yn cadarnhau,
a mae hi'n esbonio i sefyllfa bilionydd ydy hi, a mae hi yn gadael ei thi i dreulio blwyddyn yn America. Felly mae'n chwilio am rywun i ofalu am ei thi. Mae'n hapus i'r ddau fyfyriwr fyw yn y tŷ ar yr un amod ei bod nhw'n gofalu am ei chartre ac yn aros mewn cysylltiad gyda hi. Felly mae'r ddau fyfyriwr yn symud mewn, un ar y llawr gwaelod a'r llall ar y llawr top, ac yn gyflym iawn mae'n dod yn amlwg bod y myfyriwr ar y llawr ucha yn dipyn o party animal. Mae'n cael partïon gwych bob nos, ac yn fuan iawn, dyma'r llawr ucha i gyd yn cael ei feiddi ei ddryllio'n llwyr. Ond mae'r myfyriwr lawr star yn gwbl wahanol. Dyw e ddim yn hoffi partïon. Mae'n mynd i'w wely'n gynnar, dyw e ddim yn cadw twrw, mae'n tecluso'r gegin, yr porch. Ac ar ddiwedd y flwyddyn, mae'r bilionydd yn dod nôl, ac mawr syndod, dim just y party animal and stars sy'n cael ei daflu mas, ond mae'n taflu allan y ddau. Pam? Wel, oherwydd doedd yr un ohonyn nhw, ddim hyd yn oed y boi taclus lawr star, wedi bother am i aros mewn cysylltiad gyda hi. A mae'r stori fach yma'n helpu ni ddeall sut mae'r Beibl yn disgrifio pechod, ein hagwedd wael ni tuag at Duw. Falle bod ni fel y party animal, falle ddim. Ond os neb ohonyn ni wedi aros mewn cysylltiad efo Duw fel y dylen ni. Does neb ohonyn ni wedi trin Duw fel y dylen ni. Dyn ni gyd wedi anwybyddu fe, a dyna beth yw pechod yn ôl y Beibl. Ond y peth anhygoel mae'r tywyllwch hwn ar ddydd Gwener y Groglith yn ei ddangos i ni ydy fod Duw yn ei gariad wedi dod i'r byd mwyn wynebu'r gosb dyn ni'n heiddi. Dyna pam y daeth Iesu i'r byd mwyn iddo fel person dynol gymryd lle pobl gyffredin fel chi a fi, gan wynebu'r gosb fel na bydd yn rhaid i ni wneud hynny fyth, os gredwn ni ynddo. Wel, ar ôl clywed am y tywyllwch, yr ail beth dyn ni'n glywed amdano fe yn ei darlleniad ni heddiw yw llef. A dyma yw'r ail bwynt heddiw, llef. Edrychwch gyda fi ar adnod 34. Ac am 3 o'r gloch gwaeddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o gyfieithu, fy niw, pam yr wyt ti wedi fy ngadael? Wel, wrth i Iesu weiddi y geiriau hyn, oedd e'n dangos i ni be oedd natur y dioddefant oedd e'n ei wynebu ar y groes. Oedd Iesu'n dyfynnu geiriau o Salm 22, salm y bydde wedi dysgu ar ei gof pan oedd e'n lanc ifanc, fel pob plentyn Iddewig. Ac y salm hon gael ei ysgrifennu 1000 o flynyddoedd cyn Iesu, oedd e'n disgrifio'n berffaith be oedd natur, be oedd y Meseia mynd i wynebu ar y groes. Bydde fe'n cael ei wrthod, ei ddieithrio, ei wahardd, ei amddifadu o bresenoldeb Duw. A jyst meddyliwch am hyn, Amelia. Oedd Iesu mab Duw wedi byw gyda'i dad ers tragwyddoldeb, ond dyma fe yn hongian ar groes yn cael ei wrthod ganddo, yn profi rhywbeth nad oedd erioed wedi brofi o'r blaen, bywyd heb bresenoldeb i dad. Ond pam? Be yw'r ateb i gwestiwn Iesu, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael? Pam fod Duw wedi gadael i Iesu farw ar y groes? Pam fod Iesu wedi mynd yn wirfoddol i'r groes, yn gwybod y bydd e'n cael ei dorri'n ddarnau yn wynebu'r hyn yr oedd ni'n ei heiddi? Pam? Ond mae'r ateb yn wefreiddiol, yn dydi? Mae o wedi gwneud hyn am ei fod yn ein caru ni. Mae'n anghredadwy, yn dydi? O ystyried sut ni wedi drin mae e wirioneddol wedi'n caru ni. Mae e wedi'n caru ni gymaint nes iddo roi ei fab ar y groes
mwyn i ni ddod yn ffrindiau gyda fe. Mae faint mae rhywun yn aberthu yn dangos yn dydi faint maen nhw'n caru rhywun arall. Dyna ni gyd eich meddwl am ffrindiau a theulu sydd wedi aberthu pethau mawr i'n helpu ni, do? Amser, arian, gwaith, gyrfa, enw da, poblogrwydd. Wel, mae Duw wedi dangos faint mae yn ei caru ni. A mi ddod ddod ei hun i'r byd hwn yn Iesu, gan aberthu ei hunan, mwyn wynebu'r gwrthodiad da ni'n heiddi. Am beth anhygoel. Tywyllwch llef ac yn drydydd ac yn ola. A trydydd peth sy'n esbonio ystyr marwolaeth Iesu yw llen. Dwch ar adnod 37 gyda fi. Ond roes Iesu lef uchel a bu farw a rwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Be ydy arwyddocâd hyn? Wel, oedd Iesu yn cael ei groeshoelio ar fryn y tu allan i ddinas Jerusalem, ond reit yng nghanol y ddinas. Oedd yna deml. Oedd yn bwysig iawn i fywyd crefyddol yr Iddewon. Dyma lle roedd cannoedd o ffeiriaid Iddewig yn gweithio drwy'r flwyddyn, a thu fewn i'r deml, oedd yna len rhyw 20 troedfedd o uchder yn gwahanu'r deml yn ddwy ran. Ac tu ôl i'r llen hon, oedd Duw wedi gosod i bresenoldeb ei hun. Oedd y llen yn arwydd fod pobl wedi gwahanu rhag Duw a'i bresenoldeb. Doedd neb yn mynd trwy'r llen, ond i bai am yr archoffeiriad ar un diwrnod arbennig o'r flwyddyn. Ond wrth i Iesu Grist farw ar y groes, dyma'r llen yn dechrau rwygo. A sylwch ar sut mae Marc yn bwysleisio fod y llen wedi rwygo o'r pen i'r gwaelod. Nid wer yn ter oedd hyn. Yn hytrach Duw ei hun nath rwygo'r llen o'r pen i'r gwaelod. A dyma fe'n gwneud hyn mwyn dangos i ni fod y ffordd nawr ar agor i bobl ddod at ei bresenoldeb e. Gan bod Iesu wedi marw yn ei lle, does na ddim yn gwahanu pobl rhag presenoldeb Duw. Mae'r bariau oedd ryngom wedi mynd. Does na ddim angen llen yn y deml. Oherwydd trwy Iesu, gallwn ni fwynhau ei bresenoldeb e. Dwi'n siŵr fod rai ohono ni fod darnau o wal Berlin ar ein silffoedd ni. Dwi'n gwybod fod gan dad. Maen nhw'n dweud bod yna gymaint o ddarnau o wal Berlin, medrwch chi adeiladu 7 wal. O'n i ddim yn fyw pam gath wal Berlin ei dymchwel yn 1989, ond dyma hi'n cael ei dymchwel yn dod fel symbol bod y ryfel oer wedi dod i ben. Wel, mewn ffordd debyg, 2000 o flynyddoedd yn ôl, dyma yna wal arall yn cael ei dymchwel, llen y deml, fel arwydd bod yr elyniaeth rhwng ni a Duw wedi dod i ben trwy'r arglwydd Iesu Grist. Wel, mae Marc 15 wedi helpu ni do. Mae wedi helpu ni ateb y cwestiwn, pam bu Iesu farw? Mae'r tywyllwch wedi dangos i ni fod Iesu wedi marw gan gymryd y gosb mewn pechodau ni. Mae'r llef gwaedd Iesu o'r groes wedi dangos bod Iesu wedi wynebu'r gwrthodiad yn ein heiddi yn ein lle am ei fod yn ein caru ni. A mae'r llen yn dangos fod y ffordd nawr yn agored i ni ddod at Duw. Sut da ni ymateb i hyn i gyd? Ydyn ni'n mynd i glywed y pethau hyn a just symud ymlaen? Neu ydyn ni'n mynd i ymateb i farwolaeth Iesu heddiw? Oherwydd o wybod bod Iesu wedi marw drosto ni, dylen ni ymateb iddo fel y gwnaeth y canwriad yn adnod 39. Gandewch ar adnod 39 gyda fi. Pan welodd y canwriad, oedd yn sefyll gyferbyn ag ef,
mae gyda gwaed felly y bu farw. Dywedodd yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Heddiw, mae Duw yn ein gwahodd ni i gyd, i gredu ac i ymddiried yn Iesu. I gredu mai fe yw mab Duw sydd wedi marw ar y groes a wedi atgyfodi'n fyw droson ni. Dwi'n meddwl bod yna 3 gair syml sy'n helpu ni ymateb i'r hyn da ni wedi glywed. Sori, diolch a please. Sori Dduw am danwybyddu di ac am drio byw hebdda ti. Diolch Dduw am ddod i'r byd ym mherson Iesu ac am wynebu'r pris am y methodau yn fy lle. A please, Dduw, ro ffydd i fi gredu yn Iesu ac i ildio fy mywyd iddo fe. Diolch i Dduw am ei air. Dewch ni weddio wrth i ni gloi. O Dduw ein Tad, ni diolch i ti am Marc 15 ac am y 3 pheth yma sy'n helpu ni ddeall pam y bu Iesu farw. Diolch i ti bod ti'n Dduw cyfiawn, bod ti'n cymryd cyfiawnder o ddifri a bod ti ddim yn mynd i esgusodi drygioni. Ond diolch dy fod ti yn Iesu wedi gwneud ffordd i faddau ein drygioni trwy gymryd y gost yn heini yn ein lle. Diolch i ti am y groes. Diolch fod y groes yn dangos i ni bod ti'n caru ni. A beth bynnag dyn ni'n wynebu mewn bywyd, os ydy bywyd yn galed heddiw, os dyn ni'n amed y gariad i, helpa ni edrych ar y groes. A trwy'r groes, fedrwn ni wybod yn sicr bod ti'n ni'n caru ni. Dyn ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen.